DPP ikulongolola, chifukwa choti kwawo kumene akuchokera, kukuchokera ma presidential candidate four: Manganya, Kabambe, Nankhumwa ndi Mutharika. Kuno ku Malawi anthu akadavotabe kuona mitundu. Sizachilendo, sizidayambe ndine, ni momwe zinthu zizilili. Tikumvana? Ndiye akudziwa kuti kwawo kuja thumba la ufa litapidwa ndi Nankhumwa, momwemo atapepo APM, momwemo atapepo Kabambe, momwemonso atapepo Manganya. Tamvana? Ndiye thumbalo lachepa. Mavoti amadalira iwo aja ndaku Eastern Region, amene ni mavoti a UDF achikhalire. Ndiye tsopano ife timati tikhala pa mpando, wina uchotsa mpando, mayembekezo atisekera. Ndiye MC UD DPP mafuna ikhale pa mpando ku State House. Atupele akuchotsa mpando, akuti ine ndimandeka. Nkhondo yalira pati? Ndi akuti iye ayi, ameneyo akufuna kugwira ntchito ndi Congress, ndi zabodza. Iye ayi, abweretsa kalolo. Ineyo mu UDF ndine wakalekale, koma kuti sindimapanga ndale zoonekera. Agogo anga ine amusangoma ni mmodzi wa anthu amathandizira chipani chiti chifere patsogolo. Mayi wawo obereka bambo wanga, Mfumu Kalolo, mfumu yachikazi yachichewa, momwe amamwalira, coffin yawo adagula ndi olemekezeka a Bakili Muluzi asali president wa dziko, atapuma. Galimoto yoyamba amfumu Kalolo kukwera yowagulira munthu adagula ndi a Bakili Muluzi. Mukundimvetsa? Ndiyeno chimene ndikufuna ndikuunikireni ndi chakuti DPP, ngati mdziko muno muli anthu abodza, nda DPP. Takbir! Akumuona kuti Atupele kumunamizira zinthu. Atupele ndi mtsogoleri yekhayo amene tikhoza kumdalira ndi dziko lino. Saba, sanyoza, olo mutamtokosa chotani, ndiwodeka, wodziwa zimene akuchita. Koma chavuta, akuchotsa mavoti amene DPP imadalira. Olo mutakhala ino, mungamsekerere munthu wacho? Ndiye pamene pali nkhondo. Nkhondo sili pakati pa UDF ndi MCP, nkhondo ili pakati pa UDF ndi DPP, chifukwa a DPP alandidwa mkazi adaba uja, chifukwa afuna asafune koma sakudera. Sizoti somuchite ovutika. Ku Central Region kulibeko voti ya DPP, kulibe. Ngati ku Central Region voti kuchoka ku Malawi Congress Party ikubwera ku UDF. Chifukwa chani? Ine ni 100% magazi achichewa. Ine ni cousin wake wagawa.